Nyob zoo tag rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg Hmoob txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab rov tau los ntsib nej sawv daws dua. Nyob rau zaum no xav coj sawv daws mus tham txog zaj xov xwm uas tub sab los lus pub tsev neeg nyob rau hauv nab qhoos Vias Cas. Zaj teeb meem ntawm no tshwm sim yog nyob rau lub xuaj nkas ob hlis ntuj xyoo 2012 ntawm no nkaus xwb. Muaj ib hnub muaj ib pab cov tau los mus pub ib lub tsev muag khoom los yog ib lub tsev muag nyob ze ntawm lub chaw tsheb loj Npab Khun Thas nab qhoos Vias Cas ntawm no. Qhov uas nws los pub no mas tej zaum nws kuj saib ntau lwm ntau zaus lawm ua rau hais tias muaj xooj vuj los yog muaj thaiv heev ua tau vim cov tib neeg tsis nyob tag lawm ces lawv thiaj li los mus pub, los mus nqa riam nqa phom los mus khuj lawv cov poj niam, muab lawv cov poj niam me nyuam ntes tag pav qhov ncauj tag nrho. Tiam sis kuj yog zoo vim hais tias muaj pej xeem Hmoob Hwm lawv pom ces lawv thiaj li ceeb rau cov nab thib tas luaj lawv thiaj li tuaj mus khum ntes tau ob tug tub sab ntawm no. Ob tug tub sab ntawm no nws kuj tsis tau nqa nyiaj khiav mus deb, ces ua rau tas luaj thiab pej xeem yog koom lov npab lawv tuaj mus khum tau. Thaum lawv muab ntes tau lawm yog ces lawv muab saib ces yog neeg Suav, neeg Suav ua rau yog cov neeg no nws kuj tau nyiaj ntau lwm ntau qhov lawm, nws kuj muaj nyiaj thiab muaj ob pab kom xov xwm los yog xu xam ntau los lawm. Ces thiaj ua rau hais tias lawv muab cov neeg no ntes tag thiab tseem xu xuaj xov xuaj cov neeg los yog cov keeb ntawm no. Zoo qhov tias nws, los yog zaum no nws ua rau hais tias nws tseem pub tsis tau neeg, nws tsuas muab lawv ntes thiab muab nyiaj txiag los tas lawm, tiam sis vim pej xeem Hmoob Hwm lawv pom lawv thiaj li ceeb rau tub ceev xwm tuaj tiv thaiv tau. Yog li ntawd no kuj yog ib qho tias txaus ntshai kawg niam txiv pej xeem. Thaum lawv pub no nws tsis yog thaum hmo ntuj, nws yog nruab hnub thaum yuav tsaus ntuj pab mam li 5 moos ho 6 moos ntawd nkaus xwb. Yog li ntawd no kuj yog ib yam tias nws tus tib neeg tub sab los yog cov yog neeg tub sab no lawv yeej tsis ntshai peb cov tib neeg li lawm. Yog li ntawd no thov kom ib tsoom txiv neej tsa nej sawv daws ho nyob rau hauv nroog nyob qhov twg los kuj yuav tsum saib xyuas yus tsev neeg, saib xyuas yus tus kheej kom zoo, tsis txhob lam muab nyiaj muab txiaj los yog tso poj niam me nyuam nyob tsev nkaus xwb. Ntxiv no mus peb ho yuav coj sawv daws mus saib txog xov xwm kub ntxhov nyob rau lub 4 hlis ntuj thaum vas thib 3 thib 4 no tias muaj dab tsi. Vas thib 3 thib 4 thaum lub 4 hlis ntuj no kuj yog ib yam los yog ib xuaj nws tsis zoo vim muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim nyob rau hauv lub teb chaws Los Tsuas, xws li ntuj los nag hlob nyob rau sab qaum teb kuj poob lawg los ntau kawg nkaus. Tsis tas li ntawd lawm kuj muaj ntau tsav ntau yam tshwm sim thaum hnub thib 5 thib 6 thib 7 no ua rau muaj tib neeg no tsuag lub neej txoj sia los ntau kawg nkaus. Lub sij hawm thib 3 thib 4 thib 5 thib 6 no kuj yog ib xuaj hais tias nyob teb chaws Los Tsuas nws muaj phaj nyub nqes los sab qaum teb xws li Suav teb los mus, thiaj ua rau ntuj los nag hlob txhua theeb tsam nyob rau teb chaws Los Tsuas lub nrab teb txog rau qaum teb. Tshwj xeeb ntawm yog lub xeev Ub Doos Xais thiaj ua rau los lawg hlob thiab los nag hlob heev, thiaj li ua rau niam txiv pej xeem qee lub vaj qee lub tsev uas qub qub los yog tab tom ua tshiab kuj tau to tej qab npwb los tej xeem khawv xim ntawd. Yog li ntawd lawm nws kuj yog ib lub caij uas tsis zoo thiab ua rau niam txiv pej xeem kom txhua qhov chaw kuj tau kev puas tsuaj los ntawm kev huab cua thiab lub sij hawm tsis zoo ua rau muaj neeg puas tsuaj ntau tsav ntau yam kawg nkaus rau hnub tim 3 txog hnub tim 6 tim 7 no nkaus xwb. Thiab nws tseem yog ib lub caij txais tos xyoo tshiab ntawm Nplog lub 50 uas yuav los txog ntawm no. Txuas ntxiv no lawm, nyob rau lub sij hawm ntawd muaj ib tug niam muag khoom los yog muag kab tsib, nws kuj tau ua rau lub cav nqus tes los yog tau mus zom nws ntxhais tes ntsoog tag nrho kuj ua rau ib yam puas tsuaj txaus ntshai kawg nkaus. Tej yam yus tsis xav txog tias nws yuav tshwm sim nws kuj tshwm sim tau ua rau teeb meem loj kawg nkaus, tes ntsoog tag nrho lawm, tsis paub tias ntxhais tes nws puas yuav siv tau los yog kho tau zoo zoo li cas mus ntxiv. Yog li ntawd no kuj yog ib yam puas tsuaj es cov neeg muag kab tsib lub sij hawm no yog lub sij hawm uas tab tom sov heev. Cov neeg muag kab tsib kuj kab tsib nws kuj tau muag zoo heev. Tiam sis yog yus tsis ua zoo Tej zaum lub caij nws kuj yuav puas tsuaj txog yus lub neej txoj sia ib yam nkaus thiab vim txhua tsav txhua yam sim technology tag nrho lawm. Raws li cas los xij, thov kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tus yuav muag thiab tus tsis muag los tus ua yam twg los xij kuj thov kom sawv daws muaj xab tib, muaj lub laj lawm tswv yim tias yus yuav tsum ua hauj lwm yuav tsum saib xyuas yus tus kheej kom zoo, tsis pub puas tsuaj raug yus tus kheej, kom peb ua neej nyob thiaj tsis muaj tej teeb meem tshwm sim rau yus lub neej txoj sia, thiaj tsis muaj yam hais tias yus twb txom nyem lawm los kuj ua ntsib tej ub tej no los ntxiv ua rau yus yuav muab txom nyem, khwv tsis tau noj tsis tau haus, caum tsis cuag luag, caum tsis cuag lwm haiv neeg. Txuas ntxiv no mus ho yuav coj sawv daws mus tham txog ib zaj xov xwm tshwm sim rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Los Tsuas, xeev Xais Nyab Npus Lis. Nyob rau hnub tim 3 lub 4 hlis ntuj tas los no, peb ib tseem Hmoob lawm, peb ib co kwv tij Hmoob nyob rau sab xeev Xais Nyab Npus Lis lawv kuj khwv noj khwv haus, nrhiav noj nrhiav haus raws kev liaj kev teb. Yog li ntawd no tus puas tsuaj los yog tus tij laug ntawm no nws kuj yog ib tug Hmoob uas nws tsuas yog siv lub tsheb tok tok los tsheb tek tek los mus nrhiav noj nrhiav haus nrog lawv tsev neeg xwb. Thaum tshwm sim zaj teeb meem no yog thaum yuav tsaus ntuj lawm nkawd kuj tau los mus tsev, yog muaj nrog li poj niam thiab me nyuam, ib tug ntxhais thiab tus poj niam. Lawv thiaj tau los mus txog ntawm kev, tiam sis kuj tsis paub tias yog vim li cas ua rau lub tsheb no kuj tau poob qab ke los mus rau tsoo txog tus ntxhais thiab tus poj niam tau tag sim neej lawm. Kuj yog ib yam tias puas tsuaj thiab txaus ntshai kawg nkaus, tiam sis tus tij laug no nws kuj tsis ua li cas. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis hais tias ua yam twg los yog taug txoj kev twg mus ua qhov twg los kuj puav leej yog ntsib teeb meem tag nrho yog thaum peb tsis muaj xab tib tsis muaj qhov xyuam xim lawm. Yog li ntawd thov kom sawv daws ua dab tsi los muaj kev xyuam xim mam mus mam los, mus qeeb los zoo dua peb yuav ua tsis muaj teeb meem txog lub neej txoj sia txog yus tsev neeg. Muaj ntsis los lawm kuj txaus hlub tus tij laug los yog tus kev puas tsuaj ntsib kev puas tsuaj zaum no, ua rau hais tias tus poj niam thiab tus me nyuam tau tag lub neej txoj sia lawm. Raws li cas los thov kom peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsuas saib xyuas yus tus kheej, ua yam twg los ua zoo saib kom tsis txhob ntsib teeb meem ua kom tau noj tau haus. Yam tsis zoo yam yuav puas tsuaj thiaj tsis los txog peb tsis los ze peb txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog li ntawd no peb zoo siab ruam ntsib nej sawv daws li no xwb, thov kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus.